Miembronan di prensa i tambe komunidat ku ta sigui nos atraves di e kanalnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou i medionan di prensa. Bon bini na e konferensha di prensa di Konseho di Minister riba 30 di yanüari 2020 ku tópiko Último informashon tokante Coronavirus 2019. Relashoná ku e tópiko awe nos tin huntu ku nos dòkter Izzy Gerstenbluth, hefe di Departamento di Epidemiologia i Investigashon di Salubridat Públiko. Por fabor, tuma asiento tras di e kateder. Masha danki mes, dòkter Gerstenbluth. Tambe huntu kuné tambe huntu kuné nos tin dòkter Arias, direktor interino di di sektor di salú, ku eventualmente lo por duna algun kontesta mas akurato durante e ronda di pregunta. I di e forma aki pues, ora mi ke pasa palabra inmediatamente pa dòkter Gerstenbluth. Ok, Shona tur bon tardi, masha danki. Danki ku boso a bin, danki pa e atenshon. Tin un par di kos ku mi kier a diskutí ku bosnan, anto despues si tin pregunta, si tin pregunta meimei is ook goed hoor, pa nos aklará sierto kosnan, dat is prima. Mi kier kuminsá ku un verhaal general eigenlijk. In the meantime mi ta suponé ku bosnan tur a tende ku tin coronavirus ku el a wòrdu identifiká na China, ku fo'i di esei a plama na China vooral, despues otro paisnan, you know that story. Pero semper ta asina ku ora tin un virus nobo detektá, anto ku e ta plama, anto vooral ku atenshon awor aki tin internashonalmente, tur dia tin notisia nobo, tur dia otro sifranan ta sali, diferente gruponan ta bisa diferente kos. Tin CDC, tin Organisashon di Munda di Salú Mundial, tin Canada, tin diferente gruponan ta bisa yen ko tur hende ta brua, tur hende ta tin pániko pasobra si tur hendenan ta bisa yen ko e mester ta algu pisá. Anto den un environment asina tambe ta hopi fásil pa alsa juist e nivel di pániko to lokual nos juist no ke pasobra nos no ta kere ku tin nodi. Anto nos a eksperensiá den e siman ku a pasa un par di pruebanan di esei ku a ta tin mensahenan riba medionan sosial over di breaking news anto ku notisianan ku no a kuadra ku bèrdat, lokual nan ta hasi si ta fomentá pániko bou di pueblo. Si tin un enemigu grandi di salú públiko ta pániko, pasobra bo tin ku manehá dos problemanan grandi. Bo tin ku be on top of a problem at hand, anto despues bo tin ku deal ku lokual hende ta bisa ku nan no ta kere bo mas pasobra tin otro kos a wòrdu bisá. Ke men un mensahe algemeen di mi parti, pero di parti di gobièrnu ta pa laga nos tene kabes friu ora tin notisianan ku bo no sa sigur di unda nan a bin, check e source, anto check ku outoridatnan. Laga nos palabrá esei ku outoridatnan e ora ta esun responsabel pa duna e notisianan ku ta kuadra ku bèrdat. Entonces e lo yuda inmensamente. Dikon mi ta kema bisa awor i mi ta kere nos tin ku nos no mester drenta modo di pániko? Na mi splika dikon. Laat mi bai bèk na historia kon e kos ei a kuminsá. Anto mi ke referí na por ta e no ta bon pa mira, por ta así, mi no sa. Esaki ta un update resien. Mi ta, mi ta bai move un tiki, no? Henter, henter e contraption? Ah, bon. Ah? Bon, mi no ta masha bon dje gona aki, but anyway. Esaki ta un dje e updatenan mas resien, di mi kier sa un par di ora pasá. Manera ku esnan por mira ta papia over di pariba di 8000 kasonan konfirmá. Mi ta ripití, ta 8000 kasonan konfirmá. Esei no ke men di ku tin 8000 kaso, tin muchu mas tantu. Anto di e 8000 kasonan, mi ta bin bèk riba esei, di e 8000 kasonan tin ya kaba 171 morto. Awor, kiko esei ke men di? Manera bosan sa, China a raportá na fin di desèmber kuminsamentu di yanüari un vírùs nobo. Dikon nan a raport'é na fin di desèmber kuminsamentu di yanüari? E, no, mi idea en todo kaso ta ku si bo ta raportá la basta tempu promé. El a sirkulá basta tempu promé, anto bo no hañ'é pasobra e kasonan tabata basta leve. Ta kasonan di un grip komun ku no a duna nodi di bai tèst. Ki ora tin nodi di bai tèst? Si tin hopi hende ku a bira mas malu, ta juist e gruponan ku ta vulnerabel, gruponan ku tin ta kore mas riesgo di haña komplikashon, si ta hende grandi, hende ku tin malesanan króniko, hende den ku tin problemanan ku nan sistema di defensa pasobra di ku nan ta usa sierto remedinan òf pa motibu di e malesanan ku nan tin kaba. E gruponan ei tradishonalmente ta e gruponan ta kore mas riesgo ku kalke enfermedat eigentlik ku sigur ku kalke enfermedat infekshoso, anto sigur ku kalke enfermedat infekshoso di bo sistema di hala rosea. Bo ta mir'é ku influenza, bo ta mir'é awor aki tambe, ke men e grupo ei ta kore mas riesgo. Wèl, e ora un hende di e grupo ei ta wòrdu afektá, bo tin chèns grandi, mas grandi, ku e ta wòrdu interná den hospital. Ke men, ban bèk China awor, si nan a kuminsá nota hende a kuminsá drenta hospital, anto nan a bira malu, asta nan a fayesé, seka e grupo ei bo ta bai tèst, bo ta bai wak bo ta kinan tin anto. Right? Anto e ora nan ta tèst pa e. E konan ku ta komun, e konan ku no sa di dje kaba, anto nan ta mira ku no ta nan, nan ta mira ta un otro. Despues nan ta bai buska, anto e ora ei ta detektá un vírùs nobo. Anto e notisia ei ta sali pafó. Anto e notisia ei ta kuadra pasobra lokual nan ta mira ta hende interná na hospital, hende a muri. Esei tabata e promé notisianan, boso nan ta kòrda? Tantu hende a wòrdu infektá, tantu hende a muri kaba, anto bo ta mira ku e tasa di mortalidat ta haltu. Tòg, e hendenan ku nan a detektá den kuminsamentu hopi nan a fayesé. Pero awor wak esaki, in the meantime, par di dia pasá e tasa di confirm tabata 2000. Anto e tasa di mortalidat ta alrededor di ochenta, nobenta. Despues el a bira 4000, a bira shen piku. Awor ta 8000, a keda na shen. Ya, kimen e verschil ei ta bai krese. Mientras tantu ku e kapasidat di hasi diagnostik, ke men di hasi tèst, pasobra in the meantime bo mester a warda te ora bo tin un tèst na drechi pa detektá e vírus. In the meantime bo tin e, e ora bo tin ku amplifik'é, anto sòru pa tur hende tin e tèst ei. Ke men mas tantu ta bai tèst, mas tantu positief bo ta bai mira, pero bo ta inkluí e ora e hendenan ku no ta dje mal ei. Pasobra tur hende ku tin síntoma lo wòrdu di tèst. Ken ki bo ta haña ku e kantidat di wòrdu konfirmá ta bai subi, pero bo ta mira ku e kantidat di morto di eseinan lo bai baha òf lo bai keda mesun ko. No baha, no. Una bes bo muri, bo muri. Pero e kantidat no ta bai subi mesun eksponenshal ku e kantidat ku bo a haña ku ta konfirmá. E ta komprendibel? Sí? Mas o ménos? Ke men di, si bo, anto si bo lo a tuma na kuenta tur hende ku ta malu, e kantidat di hende ku tin e vírus ta hopi mas tantu. So kasi sigur ta sirkulá mas tantu tempu. Ke men lokual bo ta raportá solamente ta tip of the iceberg. Lokual si ta wòrdu raportá si hende a fayesé ku a wòrdu detektá ku e vírus. P'esei e ta haña mas atenshon. Pero en realidat, mi sa si boso ta kòrda, na 2009 ora nos tabata papia over di e grip mexicano, boso ta kòrda esei? Den kuminsamentu tur hende a bisa ku e ta parse Spanish flu, esun di 1918, kaminda miyones di hende a fayesé. Boso ta kòrda esei? P'esei ta tin e hype. P'esei nos tur a bai hasi un sèt di kos pa e mesun motibu. So den kuminsamentu ora detektá un virus nobo, anto a haña e tasa mortalidat basta haltu, tur hende a spanta. Pero gaandeweg el a blota het valt mee. Anto e tasa di mortalidad no a cuminsa pratico y goed. Naturalmente ta lastima un hende fayece di un malesa infeccioso, pero e tasa di mortalidad a sali for di ta igual ongeveer mesun orde van grootte cu nos por a verwachta cu calke influenza den e tempo ey. Anto esey casi sigur lo ta e caso cu esaki tambe. Anto p'e e motibu ei mi ta bisa shonnan, take it easy. So lo bo ripará gaandeweg ku ta bai detektá mas tantu kaso, anto e mortalidat ta bai keda atras. Esei ta e speransa en todo kaso. Bon, anto esei no ke men di ku bo no tin ku bai mei. Esei no ke men di ku mi ta bagatalisá lokual ta pasando. Si tin un vírus nobo, Anto pasobra ainda bo no sa sigur kon e virus ta bai anda, bo mester. Ta prepará, anto bo mester hasi sierto kosnan pa evitá ku e ta plama òf drenta bo lugá. Bon, e di dos parti ei di drenta bo lugá, pa bisa bèrdat esei lo ta inevitabel. No solamente na Kòrsou, pero tur kaminda na mundu. Bo ta mir'é tambe, e ta plama. Ta sumamente difísil pa bo evitá pa un vírus respiratorio, ke men un vírus ku ta afektá bo sistema di bo pulmon, bo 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 nanishi, bo alimenti, bo sistema di alimenti rosea, ta sumamente difísil pa tene kos efo. Sumamente difísil. Di e vírus nobo aki ainda nos no sa yen kos. Nos no sa presis e periodo di inkubashon. Kiko esei ta? Esei ta e periodo entre ku bo a wòrdu infektá anto ku bo ta haña síntoma. Kende ta bien posibel ku bo a haña e infekshon, pero ainda bo no ta malu. Anto despues di un par di dia òf asta ta pensa por ta e por dura dos siman, bo ta bira malu. Pero den e periodo promé ku esei por ta masha bon ku bo ta infektá otro hende kaba. No importa bo ta infektando hende sin ku bo sa, you don't know. P'esei ta difísil pa garantisá ku e no ta plama. P'esei ta asina fásil pa bo plama malesanan di e tipo di infekshon aki. Bon, ke men di si nos tin ku hasi nos bèst pa sòru pa e ménos chèns pa plama, pero e pregunta rònt mundu no ta si e ta yega nos lugá, e pregunta ta solamente ki dia e ta yega. Pasobra e lo yega, mi no por bisa bo ki dia, mi no por bisa bo ki momento, pero no lo straña niun hende si e yega akinan. Dikon? Pasobra mundu ta chikitu. Pasobra nos ta biaha, nos ta biaha diferente lugá, anto paso si el a bai manera mi ta kere ku el a bai, manera mi a splika awor ei, lo tin hende den otro pais ku tambe tin e, anto hende ta bin Kòrsou tambe. No solamente di China, pero di China mas tantu, pasobra einan bo tin mas tantu kaso. Ke men na dado momento sigur sigur lo bo haña un kaso. Pero esei ta gèld tur kaminda. Bon. Nos tin ku evitá p'e plama. E maneranan ku hende mes tin ku p'e plama ta pa sòru pa promé si bo mira hende ku ta malu, obviamente nan ta papia heis òf nan ta tosa, nan ta nister, nan ta nan ta aparesé malu, evitá kontakto. That's one. Si bo mes ta malu, keda na kas. Si bo no tin un malesa hopi severo, si ta un licht, si ta un griep, si ta un mes, bo no tur a experiencia esey, keda cas. Si bo no confia, yama bo dokter. Si echt bo ta bira mas malu, bo no por hala rosea, etcetera, e ora ey si, bo tin cu busca atencion medico. Pero si ta un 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 malesa den un den un nivel ainda cu no ta severo, eigenlijk nos ta prefera pa bo keda na cas. Dikon? Pasobra ta un virus, no? E remedi ku bo ta haña serka dòkter ka sigur ta paracetamol, òf bo ta haña remedi pa tosá, òf bo ta haña remedi pa habri nanishi, òf ha, tipo di konan ei. Pasobra no tin un remedi kontra di virus. No tin. E kurpa mes tin ku kore ku e virus. Bo ta yuda bo kurpa dor di bebe hopi líkido i dor di tuma sosiegu. Esei ta importante pa bo sa. Ke men di mihó bo keda kas asina bo ta evitá òf yuda evitá ku e vírus ta sigui plama. Si bo ta hopi malu, naturalmente bo tin ku buska atenshon médiko. Si bo no ta tin sigur, bo ta duda, ku e telefon, yama. Bon, si tòg bo a disidí sali fo'i kas, bo ta nister, bo ta tos, pasobra segun bo no ta dje malu ei, asta si no ta e grip ei, pa kalke grip ku nos tin, Mes un mensahe, Tapa bo tos, tosa of nister den plooi di bo elleboog of den bo brasa superior. Usa Kleenex di papel, no di paña. Tira nan afó den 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 baki sushi. Laba man frekuentemente ku habon i awa. Pasobra si bo a duna un hende un man òf bo a mishi ku sierto kosnan pa un rat i ora ainda e vírus ta keda na bida. Nos no sa ainda kuantu tempu, het zal wel niet veel zijn. Normalmente e vírusnan tin mester di kuerpo humano ku ta na bida pa nan tambe mantené nan mes na bida. Pafó di kuerpo humano nan ta biba ménos tantu, pero kon ku bai bin nan por keda na bida un ratu si. Ke men di si bo ta mishi ku kos, bo no sa kuantu hende a mishi ku nan promé. Òf bo duna hende man, anto bo ta mira kila tosa. Promé ku bo trese bo mannan na bo kara, esta bo boka, bo nanishi òf bo wowonan, laba bo mannan ku awa i habon. Esei ta medidanan ku nos tur mester tuma. No awor aki pasobra nos ta papiando di un virus nobo, pero kalke infekshon di sistema respiratorio mes un kos, mes un medidanan ku nos mes por tuma pa evitá ku nos bira malu òf plam'é pa otro hende. Anto esei gèld a fortiori den e kaso aki. Bon, un otro kos remarkabel ku mi ke bisa bosan pakiko mi ta bisa take it easy, e parti di e grafik aki. E kresementu eksponenshal di kasonan ta di China, a base tambe di enhancement di bo posibilidatnan diagnóstiko. Esaki ta rònt mundu. El a oumentá, pero no ku e mesun pace ainda. Ke ketu bai ainda e overwhelming amount di kasonan ta konsentrá na China. Ke nos ta, for all practical purposes, nos ta focus riba dje. Esei no ke men di ku el a bai otro kaminda, nos ta focus riba esei. Bon? Alright. Awor e pregunta ta, m'a bisa tur e konan ei, kiko nos ta hasiendo na Kòrsou pa evitá òf pa nos detektá mas lihe ku ta posibel si tin un kaso nobo a drenta? Hij doet het. Increibel. Nos tin un sistema di vigilansia. Esei no ta un sistema nobo ku nos a krea awor aki, no ta un sistema pa coronavirus, e ta un sistema ku t'ei pa diesdos aña largu kaba. Anto esei ta un sistema ku ta basá riba ku nos ta traha huntu ku un grupo di 10% di tur nos dòkternan di kas, repartí bou di over di henter e isla di Kòrsou na un manera representativo. Nan ta raportá semanalmente, anto nan ta raportá diferente síndromenan infekshoso, inkluso kentura ku problemanan ku bo sistema di halamentu i rosea. Bon, p'esei ora nos ta hasi esei, anto kada tantu aña nos ta stèl e bei, bo ta mira liñanan. E liña korá ta e upper level, e liña berde ta e lower level di e último shete añanan, e promedionan pa kada siman. Anto asina nos sa ku den kuminsamentu di aña i na fin di aña esei ta nos temporada kaminda nos ta haña mas tantu tipo di infekshon di sistema respiratorio. Mi no ta bisa nada nobo pasobra eigentlik boso tur sa esei kaba. Anto hopi hende ta pensa ta tempu di awaseru, pero eigenlijk ta pasobra ta tempu di winter na paisnan friu. Pasobra kiko ta pasa den e paisnan eu di tera friu, einan e influenza ta sirkulá. Anto hende ku ta biba na tera friu ku ke hui di e friu ei, nan ta bin paisnan tropikal pa nan heat up, komo ta bisa ku ei? Pa nan keinta. Por ta nan ta preparando pa carnaval tambe, who knows. Pero nan ta bin akinan pa nan vakansi. Anto ora nan ta sali fo'i un avion tin un par di para grandi na blou of para na aluminium ku ta bin akinan sea di Merka of di Hulanda. Anto bo ta kana sali fo'i avion, anto bo ta tosa, anto bo ta nister, anto e ora bo ta haña mes un influenzanan akinan. Mes un virusnan ku ta sirkulá na Merka i na Hulanda nan ta sirkulá akinan. Anto yori bo ta haña e piknan na fin di aña. Por sierto, e fin di aña ku a pasa, anto vooral e último simannan na yanüari, nos sa ku nos tin un grip handa na Kòrsou. Anto nos a detektá ku ta bai over di influenza. Un grupo di e influenza ei ta e mesun influenza di esun grip mexicano, e H1N1. Pero tin un par di otro tambe, pero ta influenza. Kon nos sa? Pasobra a detektá, a tuma muestra, tin hende ku a wòrdu interná na hospital, a tuma muestra di nan, a mand'é pa pa tiper, nos sa ta kiko e ta. Esaki ta mesun kos solamente pa años tras i otro, djis pa bo mira lokual mi ta bisa. Ku si bo ta sigui tur e añanan, bo ta mira kada aña den fin, kuminsamentu di aña, fin di aña, kuminsamentu di aña, einan ta e pik. Ya, blijf maar zo doorgaan. T'esei ta nos temporada kaminda nos tin influenzas. Anto nos tin un sistema di pa detect. Ke men e sistema esaki ta funshoná komo nos early warning system. Esaki nos ta usa pa wak si tin kasonan mas haltu òf na otro tempu temporada ku nos no ta ferwachtu di dje normalmente. Anto si nos ta mira esei, nos ta drenta den, anto nos ta monitoriá esei pa tuma muestro pa wak ta kiko ta. Esei ta e manera ku e sistema ta funshoná. Ke men esei ta un di e konan mas prinsipal ku nos ta hasi, anto dòkternan di kas sa di dje, a manda informashon pa tur e dòkternan di kas, pa spesialistanan konserní, ke men e dòkternan di pulmon, spesialista internista, spesialistanan di mucha, mikrobiólogonan, infekshólogonan. Henter e grupo ei, plus e dòkternan na Spoedeisende Hulp na hospital, nan tur a haña informashon di kiko ta pasando etcetera, anto e idea ta pa tene nan na altura kada bia. Esei ta kosnan ku ta sosodiendo kaba. Ke nan ta na altura, anto nan sa ku tin nos sistemanan di monotoreo, anto den e dianan ku ta bin nan ta haña update manera esaki, nan ta haña charlanan di nos pa duna nan informashon kiko nos ta hasiendo, anto kiko ta ferwagt di nan ora ta yega asina leu. Ya, ta siete otro kos. Pasobra lokual mi a bisa tambe ta si bo ke pa purba evitá ku bo ta plama, e idea sentral ta pa hende keda na kas, pa nos tèst bo na kas, behalve si bo ta hopi malu e ora bo tin ku bai otro kaminda. Bon? Òf nos tin ku wak si bo tin ku wòrdu interná, wak si bo tin ku wòrdu behandeld na otro manera. Bon, kiko mas nos a hasi? E ta kuminsá na e puntonan kaminda hende ta drenta. Pasobra si e virus bin, e ta bin ku otro hende ku ta malu. Right? Ken ki nos ta bai hasi na airport of ta hasiendo kaba, ki nos ta hasi na haf? Si bo wak na airport, esei ta tin reunion ku e hendenan di airport ayera tambe. Nos a palabrá sierto konan, nos tin ku fine tune e ideanan ta asina ki ta mesun kos ku nos a introdusí tempu ku ta tin Ebola, señor Fer ta tabata aserka tambe. Ku e agensianan di aviacion ta tende di nos tende si bo tin hende a bordo ku ta tin símtomanan di flu, ku ta tosa, etc. Check di unda nan a bin, kiko ta nan travel history, anto esunnan ku ta sospechoso geef e door. Ken geef door na nos ya kaba, e ora ei na airport ora nos ta yega, nos sa kaba, nos ta tuma e medidanan pa purba tuma e hendenan apart. Hasi nan pregunta, nos ta duna nan un mondkapje? No ta un parti di mondkapje pa tur hende, nos ta duna nan un mondkapje pasobra e idea di mondkapje, nan mi splika esei tambe, bo ta bira riba televishon tur kaminda, na China nan ta kanda rònt ku mondkapje, na Hapon nan ta kanda rònt ku mondkapje, es almal leuk en wèl, pero e kos no ta hasi nada. E mondkapjesnan komun i koriente nan ta laga virusnan pasa. Leuk ku bo ta kana rònt ku e koi, e ta parse hopi interesante, ma et slaat nergens op. Ke men esei nos no ta bai hasi. Lokual si tin sentido, bo por duna mondlapis, pero esei un speshal. Siendo ta hopi mas karu, anto esei no lo no tin sufisiente pa tira afó, benta, tira duna pa tur hende, ke men bo tin ku ta mas kouteloso. Ki bo tin ku hasi? Juist duna esun ku ta malu e mondkapje pa e no pas'é pa otro hendenan, en bes di ku nos tur ta kana rònt kuné. Ke lokual ta sosodé ta si bo tin un hende ku bo ta sospechá, einan na airport bo ta sòru pa e e no por plama e virus pa otro hende, pa e ora e hende ku ta atendé kuné por atendé kuné, por hasié pregunta, por wak si en bèrdat e ta kumpli ku e e e risiko faktornan pa si e ta forma un kaso sospechoso si òf nò, pa e ora e tresé no kaminda ku e ta isolá, anto pa for di einan no sigui handle kuné. Ken basically esey ta e procedura. Tambe na airport lo duna mensahenan pa bisa hende si nan ta yega, si nan ta bira malu den nan hotel of na cas, kico nan tin cu haci. Keda cas, check cu bo dokter di cas etc. Tipo di mensahenan tambe lo wordo parti plus e posternan di tapa bo tos. Bon, esey lo bin tur caminda, ken ta tumando contacto, anto esey ta e proyecto ainda den airport, nos a papia, nos tin cu fine tune, pero basically esaki ta e contenido di con bo ta vang op hende, con bo ta detecta, anto kico bo ta haci despues. What about haf? Bon, haf naturalmente cu airport, cu liñanan aereo, bo ta bin relativamente lihe di un lugar pa otro. Di un barco si e ta sali China bin Corsou, No, dan zijn we nog wel een tijdje bezig. Bon, ke men e riesgo ta mas tantu kasi sigur den na barko, pero den haf bosan no por lesa e koki kasi sigur. Pero esaki ta un kopia di Annex number 8 di International Health Regulations, ku ta toka over di e Maritime Declaration of Health. Tur barko ku ta yega Kòrsou, spesialmente e barkonan krusero, segun lei, segun lei internashonal, nos tin mag di pidi un Maritime Declaration of Health, lokual nos ta hasi tambe, nan sa. Ke men pa años kaba, fo'i 2005 pa riba, Tur barco crucero tin cu entrega un Maritime Declaration of Health si nan tin e ta bay met name pa hendenan cu tin un malesnan infeccioso. Nan ta suppose di raporta, anto duna un bijlage di cuanto hende tin, ki dia nan a cuminsa haña, kico e sintomanan ta, si nan a isola hende a bordo, etc. Etc. Anto eseynan ta yega cerca nos, nos tin cu revis'e, wak si tin cu tuma medida of no, si barco tin mag di yega of no, si tin hende cu tin cu keda a bordo of no. Anto si tin hende, basically, si tin hende ku ta ku ta malu, ku tin un infectie, nan ta keda isolá a bordo. Si nan tin un malesa respiratorio òf si nan tin habrimentu di barika òf sakamentu, esei nan tambe ta keda a bordo. Anto esei ta spreek af ku e médikonan a bordo, anto si tin nodi, nos ta subi barko, nos ta chèk. Pero esei tambe ta algu ku ta in place años kaba. Mayoria hende no sa, pero that's the fact. Bosnan ta kòrda e kaso di Serampi riba un dje barkonan? E ta tambe als gevolg di esaki. P'esei nos a detektá, p'esei nos a hasi trabounan pa sòru pa e no plama na Kòrsou. E sistemanan t'ei, sea pa evitá pa ora bo ta yega, sea via barko òf via avion. Yes? Bon, kiko mas? Manera nan bisa ta kaba a plama informashon pa e médikonan pa nan sa kiko ta kiko, anto ta sigui informá nan ongoingly. Huntu ku as we speak awe tardi tin un reunion tambe ku CTB pa koordiná ku nan kiko van di antemano pa bisa agensianan di biahe pero tambe hotelnan kon nan tin ku aktua òf anda ora nan ta haña Huespednan di afó ku tin sierto símptomanan, kiko idea ta? Pasobra idea basically ta meskos, keda den bo kamer, yama e médiko. Ok? Anto yo riba hende ku por protehá nan mes bin pa tuma muestra pa wak kiko ta kiko. Keme esei tambe ta wòrdu hasí. Ta a hasi tambe por lo general e konan ku mi ta bisa awor aki ta eigentlik parti di un protokòl. E protokòl nos tin kaba basta aña, pasobra e protokòl a wòrdu trahá pa influenza H1N1. Basically, manera mi a splika den kuminsamentu, e medidanan ku bo ta tuma ta eigentlik mesun kos. Nos tin ku update e, nos tin ku stel e bei anto perfekshonera e pa e kaso spesífiko awor aki, kos ku nos ta hasiendo awor aki, pero basically ta mesun kos. Keme e protokòl tin. Tambe den parti di protocol tin un protocol di con bo ta tuma muestra, anto na unda e tin cu bay si ainda no por haci e diagnostiek mes akinan, kimen bo por tuma e muestranan, tin bia por ta den cuminsamentu ora no tin e test available na Corsou bo tin cu manda e afo. Nos tin lasonan estrecho cu RIVM y cu Erasmus Universiteit na Hulanda, anto dentro di un par di dia nan ta duna nos contesta. Si e sosode cu H1N1 tambe cu a bay masha bon mes. Pero e laboratorio ADC huntu ku CMC nan a traha un protokòl ku eigentlik ta forma parti di e protokòl general kon ta tuma muestra na hospital, anto e mesun protokòl por gèldu pa kon ta tuma muestra na kas di hende ora tin mester. Esei tambe ta kla. CMC tambe a wòrdu pidí pa nan duna un overzicht di nan posibilidatnan pa isolá pashènt. Esei tambe nos a haña, tambe ta wòrdu wòrdu tene kuenta kuné pa nos sa ki kapasidat nos tin pa isolá hende si tin mester. Kiko mas? Mi ta kere basically that's it. Esei ta djis pa duna boso nan idea ta kiko nos ta hasiendo, anto kiko nos ta sigui papia erover. Esaki tambe ta parti di dje, naturalmente ongoing nos lo sigui duna informashon si tin mas detayesnan of kosnan nobo ku ta sosode of kosnan ku nos ta kere ta importante pa pueblo mester sa, nos lo atrobe yama rueda di prensa si tin nodi of nos ta traha persbericht si tin nodi. Pero behalve eseinan tin diferente gruponan ku ke informashon mas ku ta posibel. Nos lo duna tur e gruponan informashon. E fin di siman aki mes dos hotel a pidi pa informashon. Nan ta haña charla djasabra mainta. Djaluna anochi tin un charla pa médikonan, djamars atardi tin charla pa médikonan, djarason mèrdia tin charla pa médikonan. Ik heb het niet meer. Anyway, esei, pero eseinan nos lo sigui hasi pasobra nos ta muchu konsiente di tur hende ke e informashon, mester di e informashon, ke tin un tiki inkietut over di kiko ta bai pasa, esei ta totalmente komprendibel, pero mi ke reiterá, mi ta kere ku no mester tin nodi di pániko pa tur e motibunan ku mi a kaba di menshoná. Anto mi ta kere atrobe mi ke stress ta importante pa si bo wak kosnan straño verifiá promé si e mensahe nei ta klòp si òf no. Check si ke outoridatnan si e ta klòp. Please. Si no ta solamente pa prensa pero pa tur hende. Anto mi ke kaba eigenlijk pa ripití e mensahe ku mi a kuminsá kuné. Esaki ta e posternan na Papiamentu, kasi sigur bosan konosé nan kaba, paso años pasá nos a pasa nan kaba, nos ta tin nan tur kaminda. Esakinan nos ta saka nan felachi, stòf nan af, and there they go again. Paso ta e mes un remedi, e mes un konan ku nos a bisa, this is what you need to do. Tapa bo tos, sea nista den paña, laba bo mannan. I think that's it. Ke men si tin pregunta of mi no sa si mi lesa ke añadi algu. Mi sa ku bosan a bisa mi tin ku bisa algu pero mi a kòrda ta kiko ta. Paso tin algu riba website di gobièrnu. Korekto. A bo sa mas mihó ku mi. Danki Dòkter Gerstenbluth. Si esei ta korekto riba website di gobièrnu di Kòrsou www.gobierno.cw komunidat por subi i risibí mas informashon. Entre otro download e poster ku tin ku tin ku e informashon riba dje. Tur momento ku nos tin mas informashon nos lo pone esei riba e website tambe asina ku komunidat por keda informá. Uri, den e kaso aki nos ta sigui ku e parti di pregunta. Lo bai tin dos ronda di pregunta kaminda kada persona di prensa ta haña espasio pa hasi dos pregunta durante kada ronda. Si dado kaso tin un pregunta aklaratorio, naturalmente esei tambe ta posibel. Mi ke kuminsá ku meneer Pieter. Promé pregunta, danki. Tardi. Ta konosí ku aki na Kòrsou tòg nos tin un grupo basta grandi di siudadanonan di orígen chines ku ta bai back and forward China. Lo bai tin atenshon spesial pa e grupo ei? Sí, den e sentido, manera mi mes a bisa, anto bo mes tambe ta indiká, pasobra juist tin hopi kontakt fo'i China ku nan, anto tin un baimentu bai bin ku no ta solamente e grupo chines, tin otro hendenan tambe ta bai bin, pero e grupo ei mas tantu. Mi ta di akuerdo ku bo. Ke p'esei mes tin kontakto, tin un reunion planiá, si mi no ta erá mayan mes ku e kònsel, pa wak huntu kon nos por yega na e komunidat di e hendenan ku ta bin di China, kon nos por sòru pa tur hende ta na altura di e medidanan ku mester tuma, anto e importansia pa geef aan, pa indiká si ta malu, pa nos por tèst, pa nos por wak. Si tin malesnan adrenta Kòrsou si òf nò, anto kon nan por asesorá nos en yuda nos pa yega na e komunidat ei pa nos en bèrdat por hasi nos trabou. Mi tin un di dos pregunta. Si detektá ku tin un òf mas persona, turista na bordo di barku ku yega na Kòrsou ku tin e vírus, lo bai apliká e mesun sistema di isolashon dje barku manera a hasi den kaso di sarampi último òf? Of e no ta asina erg? No, wel e ta si si prome no e no ta imposibel pero e likelihood ku bo tin un hende riba barku ku tin e virus aki depende di unda el a bin anto fo'i ki dia ta riba e barko No ta dje haltu ei. Manera mi a bisa wor e chèns ku bo ta introdusí e vírus na Kòrsou via e ruta aéreo ta hopi mas grandi, aunke e total rísiko ta keda abou. Bon, si bo wak e medidanan ku China a tuma, nan ta inkreibel. Inkreibel. Nan ta sera siudatnan di miónes di hende. Ta un unimaginable feat, no? E ta e ta un kos hopi grandi lokual nan ta bezig kuné, pero aunke nan ta hasi tur nan esfuersonan, manera mi a bisa den kuminsamentu, pa diferente motibu lo ta inevitabel ku tòg e ta sali afó. En dat zie je. Bo ta mira e monchesmaat, pero e e por sali tòg. Awor ke men di ke men anto e rutanan ku ta yega Kòrsou for di e lugánan ei p'esei mi a bisa tòg bo tin ku focus riba China. E ta kon for sporadis na otro lugánan ke men te ku awor aki bo no tin ku konsiderá e otro lugánan komo fuente importante di pasa pasa e viro. Ke men e fuente mas importante awor aki ta keda China por lo pronto. I por lo pronto si esei ta e kaso, e ora e ruta aéreo atrobe ta esun mas prinsipal ku bo ta kere ta yega Kòrsou. Si bo haña un hende di abordo, ai awor ki ya kaba, sin papia over di e vírus, coronavirus nobo ei, si bo tin un malesa respiratorio abordo, bo ta wòrdu isolá inmediatamente. Anto bo ta keda isolá te ora bo no ta malu mas. Pero esei ta protocol caba. Anto si bo ta malo anto isola bo no tin mag di baha. Pero esei ta pa años caba. Esei ta para ora mi ta caba haci mi asesoronan over di e barco nei, ta esei ta para standaard den e mail cu ta bay bek e barco. Hende malo mester keda isola riba boto, nan no tin mag di baha. Tur otro hende cu ta bon di salud tin mag di baha. So bo tin ku tene kuenta si e ta e problema di Organisashon Mundial di Salud, p'esei tin International Health Regulations nobo, pasobra bo ke tuma medidanan na drechi, pero na otro banda ekonomia tin ku sigui drai, si ta hendenan di ekonomia ta bisa, bo tin ku laga hende tin free movement, ke men menos ku ta posibel bo no ke perhudiká e parti ei, pero bo tin ku tene kuenta ku salud di hende si. Anto e balansa ei semper ta un tiki tricky. Pero sí. Oké, volgende vraag is voor de heer Hart. Meneer Gerstenbluth, ik heb begrepen dat er tot nu toe door luchtvaartmaatschappijen min of meer wordt gescreend. Hè? Die geven door of er verdachte gevallen aan boord zijn. En er worden posters of flyers uitgedeeld waarop mensen gewaarschuwd worden. En wat is het moment waarop Curaçao aan de grenzen echt actief gaat controleren of er mensen met het coronavirus binnenkomen? Je kunt daar niet actief op controleren. Ik ken geen enkel Maar ik zie in China bijvoorbeeld mensen met apparaten staan waar de temperatuur gemeten wordt. Ja, ik ga u een voorbeeld geven. U weet dat, hè? U bent journalist, u weet dat ze controleren in China. Als u koorts heeft, als u slim bent, dan neemt u 2 paracetamol voordat u daar weggaat. En ze controleren u en u heeft geen koorts. Dat wil niet zeggen dat u geen ziekte hebt. Ja? Daarom weten we van ervaring van anderen dit soort dingen, toen het ging om SARS, toen het ging om ebola, toen het ging, dat soort entry screeningen, die hebben geen zin. Die kosten wel heel veel resources, maar het levert je bijna niks op. Dus het is niet effectieve screeningsmethode. En dat de WHO, die zegt ook, je moet je heel erg ernstig afvragen of je dat wil gaan doen. Ja, dat zeggen wij ook, dat zeggen we al jaren. Onafhankelijk van, al zou de WHO roepen, dat, want er is druk daar politiek dat ze het moeten doen. Maar ook zij weten dat het niet zoveel zin heeft. Dus actief screenen op een virus, dat kan je pas doen als je mensen isoleert. Als je dan ook de monsters neemt, als je dat naar het laboratorium stuurt om te weten is het een virus ja of nee. Maar dat is heel gedoe, dat kan je lang niet bij iedereen doen. Stel je voor dat ik iedereen van een vliegtuig laat afstappen, ik laat iedereen isoleren, ik laat iedereen eerst een test doen. 3 dagen moeten ze wachten voordat ze uitslag hebben. Ik zeg, oh nee jongens, jullie kunnen weer verder. En ik moet dat elke dag doen. Het is niet te doen. Het is ook geen effectieve manier om dat te doen. Vandaar dat we zeggen, mensen die overt ziektedrager zijn, met een reisgeschiedenis naar China, dat zijn de mensen, dus als je nou slim en efficiënt wilt targeten, daar is je pakkans het groot en daar richt je je op. Is het duidelijk? Ja, is duidelijk. Dus ook als er een eerste of tweede geval hier op Curaçao geconstateerd wordt, verandert er niets aan de aanpak zoals die nu is? Bij een eerste tot tweede geval, je bedoelt lokale transmissie? Als er lokale transmissie al plaatsvindt hier, tegen die tijd zal er lokale transmissie al hebben plaatsgevonden op meerdere landen. Want al die landen die nu al een geïmporteerd geval hebben, of zoals het geval in Duitsland, dat het al lang al een autochtone transmissie is. Dat bevestigt trouwens mijn versie van het verhaal, dat waarschijnlijk die virus al veel langer circuleert, want anders kan je dit niet verklaren. Ja? Want het gaat om iemand die positief is, die geen contact heeft gehad met niemand, die nooit in China is geweest en bladibladibla. Dus het is een overdraging die daar heeft plaatsgevonden. Dus tegen de tijd dat wij zover zijn, zullen de regels inderdaad op screening anders zijn. Maar tegen die tijd hopen we ook meer te weten over de incubatietijd en over de ernst van de ziekte. Want de waarheid is, en dat probeerde ik alleen maar uit te leggen zonder al te veel paniek te veroorzaken, we hebben al influenza op het eiland. Diezelfde maatregelen moesten we al lang al hebben getroffen, niet bij het airport, et cetera, maar de maatregelen die we altijd roepen over hoe jij kunt helpen om te zorgen dat die transmissie zo min mogelijk is. Dat blijft. Dat is ongeacht wat voor virus we het over hebben van het respiratoire systeem. Mijn tweede vraag gaat over de kleinschaligheid van Curaçao. Is de kans op verspreiding op een eiland groter dan op het vasteland? Ik denk haast dat de verspreidingskans, we hebben daar geen goede data over, maar waarschijnlijk is het zelfs minder. En de reden dat ik dat zeg is, wij leven heel veel open lucht. Ja, we leven niet in kleine gesloten ruimtes, waarin je meer kans hebt juist om men, behalve hier. Als wij hier in die persconferentie zitten, dan zijn we allemaal de neus. Ja? Stel je voor dat ik al geïnfecteerd ben, alleen ik weet het niet. Ik ben nou met jullie aan het praten, ik verspreid die spul door de lucht. Ik neem aan dat jullie ademhalen, want zo niet hebben we een ander soort probleem. Yes? Dus in die zin, en dan heb ik jullie allemaal geïnfecteerd zonder het zelf te weten. Dat is een ander verhaal dan als ik buiten loop. Waar het op gaat in de lucht, dan zijn we oké. Wij wonen op een eiland. Wij wonen op een tropisch eiland, gelukkig. Dus ik denk dat relatief is de verspreidingskans zelfs iets minder. Heb ik harde data om dat te bewijzen? Niet echt, maar dat is wel logica. Oké. Siguiente pregunta, meneer Ratset. Señor Gerstenbluth, kiko ta pasa? So, señor Gerstenbluth a bisa di mes e kos ta inevitabel, ke men ta ta gewoon nos ku warda wak ta ki dia e ta yega kinan. E dia ke yega kinanan, laga bisa nos konstatá mesora tres, kuater kaso sospechoso. Kiko ta pasa ku nan for di momento, laga bisa na airport? So, e por ta haf tambe, pero si si detektá riba un buelo gewoon mesora kuater, sinku hende. Kiko ta e stap ku ta tuma mesora einan? Mirando tambe ku no tin tèst na Kòrsou, ke men e tèst e sanger nan tin ku bai Hulanda pa tèst, pasobra nos no tin e kos di tèst, esei señor dòkter Arias a bisa siman pasá. Anto tambe na hospital ta un kamer di isolashon tin, segun mi ta ainda ta un kamer tin den dje. Mi ta komprendé por krea mas, pero. No, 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 no ta bèrdat. Hospital tin hopi mas tantu. Mi tin ku korigí bo, meneer Dasset. Mi no a bisa, oke, nos no por hasi nada, nos tin ku warda. Esei no ta lokual mi a bisa. Mi a bisa ta inevitabel ku e ta bin, pero ku nos tin si ku tuma tur medidanan ku nos por tuma pa evitá ku e ta drenta mas tantu ku ta posibel, anto evitá ku e ta plama mas tantu ku ta posibel. Esei ta nos enkargo, esei ta nos deber di sòru pa mas tantu ku ta posibel nos protehá hende. Esei ta sigui. Ma bisa esei solamente pa djis pone tur hende riba riba altura ku maske kuantu medida nos tuma, esei no ke mende ku nos no mester tuma nan, pero e chèns ta keda masha grandi mes ku bo ta importá e virus na Kòrsou, maske kiko ku bo hasi. Esei no ke men ku bo no tin ku tuma medida. Anto nos ta tumando medida. Oke, so dat es e parti ei no a bai muchu bon aparentemente, pasobra mi no a bisa nunka ku nos no mester hasi nada. Dat is één. No, si mi bo bisa. Di dia e yega, kiko ta pasa? Si, si, pero bo a bisa promé, oké, bo dia ta bin ke nos no mester hasi nada, ki nos ta hasi e dia ei. Pero anyway, si, si, ya. Maar, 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 bueno, e dia ei manera mi a bisa kaba, si tin kasonan sospechoso, hendenan ta wòrdu di identifiká i isolá. For di isolashon, nan ta wòrdu isolá tambe si bo nan bo ta duna nan un mondkap ku nan no por infektá otro hende. I ora for di esei bo ta hiba nan kaminda nan ta bai keda, sea un hotel òf nan kas, duna instrukshon pa nan keda isolá den nan kamer, den nan hotel. Nos profeshonalnan lo bai tuma muestra, anto si nos no tin e kapasidat di hasi diagnóstiko ainda na Kòrsou pasobra ta trahando riba esei si, Si ainda no tin e kapasidat ei, e muestranan lo bai wòrdu mandá Hulanda. Te e dia ei e persona, sigur si e tin síntoma, ta keda isolá den kamer. Dentro dos òf tres dia nos ta spera di haña e kontesta i ora nos sa kiko ta kiko. Ke men, pa mi komprendé. Esei ta igual ku lokual nos a hasi den temporada di H1N1. Ke men nos ta hasié kaba. E sistema ei nos a hasié kaba na 2009. Ke men kaso no sospechoso ku keda isolá, si nos haña esei, nan ta bai, por ehèmpel, si ta turista, e ta bai su hotel, su kamber di hotel, si ta un hende lokal na su kas, ki ora ta disidí usa hospital? Ora e bira e malesa bira severo i ta e ta haña problemanan òf komplikashonnan sekundario ku ta nesesitá kuido mas intensivo òf kuido spesialista, anto e ora ta bira momento ku bo ta tum'é. E ora e ambulans tambe tin protokòl kon nan tin ku handle den protokòl, mondkapjes, desinfektá despues ku bo a vervoer un hende. Eseinan ta algemene protokòlnan ku ambulans tin kaba. Nan ta e zogeheten WIP-protokolnan pa desinfektá ambulans sistema despues ku un hende ku a wòrdu infektá ta wòrdu transportá. Ambulans ta transportá e persona indiká pa hospital. Hendenan na hospital sa ku e ta bin di antemano. Na spoedeisende hulp nan tambe tin un kamer spesial pa isolá. Na e opnameafdeling tambe segun mi. Anto den hospital no a tene mi, mi no tin e, si mi tin, si bo duna mi un chèns mi lo bisa bo eksaktamente kuantu. Kisas ta un idea, Dòkter Gerstenbluth, pa nos por duna e informashon na fin di e konferensia? Sí, lo mi tin ku busk'é tòg, pero si sea mi busk'é awor aki òf mas laat, it's up to you, pero ik begrijp je probleem. Pero mi tine, bo tin na tur bo tin 44 kamer na hospital ku por wòrdu usá komo isolashon. Tin un distinshon, bo tin 17 kamer isolashon ku ta kumpli ku tur e reglanan pa tene hende ke men ku druk gestuurd, ke men ku bo tin un negative pressure pa sòru pa e ora ei no ta sali kos afó, ya. Ke men bo tin 17, anto bo por scale up, tin 27 otro kamernan ku por wòrdu usá komo isolatiekamer. Bon, ke men tin basta kamer na hospital pa isolá si tin nodi, kos ku nos no ta ferwachtu. Oké, masha danki. Siguiente pregunta ta bai pa señor Cooper. Dòkter, bo a bisa wor ei ku no por hasi masha kos un tin remedi, bo por dal paracetamol, sosegá bo kurpa, bebe hopi awa. Despues dòkter a bisa si bo ta hopi malu bo tin ku buska kuido médiko. Yes! Si. Kua kuido médiko? Wak, atrobe, meneer Cooper, e e e síntomanan primario di grip bo konosé nan, bo a pasa dor di grip tambe. Kimen bo ta komprendé mi bon bon ora mi bisa eigenlijk tur dòkter bisa bo menko, ya, ta grip, nos si bo ta tosa hopi nos ta nabo algu pa e tos òf ta dèmpel òf si bo tin hopi slijm nos ta nabo algu pa kibra e slijm pa sak'é mas lié. Si bo tin kentura of dolor di kurpa nos ta nabo paracetamol, si bo nanish ta será nos ta nabo algu p'esei, etc. Te konan i nos por duna, pero esei nan ta kombatí síntoma. Bo no ta kibra e vírus. Bo no tin un, si ta un bakteria bo ta duna antibiótika, e antibiótika ta mata e bakteria, anto bo a drecha. Bon, dentro di dos dia bo ta supos di ta mas mihó. Pero ku vírus nos no tin un un medisina efektivo pa mata e virus. Den sierto instancia nos por baha e multiplicacion di virus den curpa, por ehempel cu HIV, nos ta duna remedi, awendia e remedi ta hopi bon pa trece e viral load mas abao cu ta posibel, hasta indetectabel, pero bo no ta mata e virus, e ta keda den bo curpa. Nos no tin algo pa mata virus. Bon, e curpa si, si bo sistema di defensa ta funciona bon, Bo mes ta mata e virus. Bo mes ta traha anticuerpo, ya, anto bo ta bo ta mata e virus cu ta drenta bo curpa. Awo, manera mi a bisa tambe pasobra e parti e bo lubida, cierto gruponan di hende ta mas vulnerabel, nan ta core mas riesgo. Anto seca nan, si nan sistema di defensa ta abou, anto nan no ta logra mata e virus. E virus ta drenta echa baina, nan ta cre nan haña un pulmonia por ehempel, Nan ta haña asta un sepsis, nan tin ku wòrdu interná, nan tin ku asta bai un intensive care, nan ta por asta drenta den shòk, asta nan por muri. Pasobra nan propio sistema di defensa no ta funshonando. E grupo ei ta kore riesgo. P'esei mes ta e grupo ei ta wòrdu di target ora ta bakuná nan kontra di influenza. Bo sa ku nos tin un bakuna, no? Kontra di grip. Anto juist e gruponan vulnerabel ta wordo di target. Pakiko? Pasobra nos sa ku nan ta kore mas riesgo si nan haña influenza. Nan ta kore mas riesgo pa haña malesa severo. Anto asta si e bakuna no ta catch net e virus e tipo ei, e dia ei tòg e ta yuda bo di ataká i mengua e efekto di e virus. Ke men e grupo ku por bira, sorry, e grupo ku por bira mas malu ta e grupo ku ta vulnerabel. Anto si esei sosodé, e grupo ei tin ku haña atenshon médiko. Anto kinan ta haña ora ei? Si ta nesesario, si bo ta yega asina leu ku bo ta haña un pulmonia riba e e e virus, e ora ei bo tin ku haña antibiótika òf bo tin ku wòrdu interná na hospital. Si bo ta drenta den shòk, bo tin ku haña Vocht erbij, bo tin ku haña otro remedinan, si bo drenta den un sepsis ta un situashon mas pió, bo tin ku haña sosten respiratorio, bo tin ku wòrdu bewak riba intensive care, etc. Esei ta komplikashonnan ku a base di e virus, keme si no ta tin virus bo no ta tin komplikashon, keme e virus ta keda e base. P'esei nos ta bisa, ya, het is wel een effect van, ya. Yes, e momento pa clausura e conferencia a yega, pero toch mi ke wak un, si, si tin un pregunta mas, oké. Meneer Hart, u krijgt dan de laatste kans voor een vraag. Meneer Gerstenbluth, we kennen het verschijnsel van fake news. De afgelopen dagen zijn er op Curaçao ook weer appjes rondgegaan of op social media worden dingen gepubliceerd over dat er een coronavirus zou zijn op Curaçao. Wat kunnen wij verwachten van u, van de overheid, op het moment dat er daadwerkelijk een uitbraak is of een geval van het coronavirus op het eiland? Wanneer weten we dat het geen fake news is? U, u kunt van ons verwachten, u mag dat van ons verwachten, u moet het van ons verwachten, dat wij zodra zoiets optreedt, dat wij zelf inschatten dat het belangrijk is dat de gemeenschap het weet en dat u het weet, dat wij u zullen informeren en bij elkaar roepen zoals we dat nu doen. En een persbericht maken. Dat is wat u kunt verwachten. Ik ben het met u eens. Fake news is een probleem. Kijk, er staan heel veel goede dingen op social media. Of op apps, op de website, et cetera. Maar er staat ook, het is ook open voor allerlei dingen die niet kloppen. En je moet tegenwoordig bijna super professioneel zijn, wil je het onderscheid kunnen maken. Dus het is voor mensen die niet professioneel zijn, is het uitermate moeilijk om te distingueren wat is nou waarheid en wat is niet waarheid. En dat is een probleem. Dat is een probleem, dat heb ik in het begin gezegd, want dat veroorzaakt juist paniek. En paniek is iets wat we niet moeten hebben, want dat wordt een probleem aan zich. Al is de virus geen probleem, als het zover komt dat mensen elkaar niet meer vertrouwen, van ja, de overheid zegt wel het is niks, maar kijk maar, want die en die heeft geroepen dat we allemaal doodgaan, bladibladibla, dan gelooft men dat. En men gelooft dan, ja, kijk naar mij, wie ben ik? Yes? Dus ik ben het met u eens, die fake news, het is een probleem. Het is een probleem dat we ook jullie hulp bij nodig hebben om het zo goed als mogelijk proberen in te dammen. Oké. Bon, un pregunta pa señor Pieter tambe. Dokter. Cuanto ultimo pregunta tin? Sí, esaki ta echt e ultimo. Esaki ta e ultimo. Tin un mas ultimo pregunta. Oh, oké. Bon, nos ta bai un rato mas, mirando cu e topico ta hopi importante. No, no tin vacuna pa virus, cu tur esei nos ta comprende. Pa e virus aki. Aki. Tin diferente vacunanan cu nos ta usa na Corsou tambe. Señora Arias sa tur cos di esei. Bon, pero, pero pa e virus nobo aki, Aki no tin, no tin vacuna. Vacuna p'e, naturalmente. Ainda, si. Dokter ta sigui desaroyonan hopi djaserka naturalmente pa motibu di bo profeshon. Tin un indikashon for di unda e virus ta originá, unda su origen ta? Tin un indikashon fuerte òf? Wak, tin papia ku e ta bin di vleermuis òf di un un bestia pasobra hopi bia esei mi sa si bo sa di esei di influenzanan tambe influenzanan ta seka paranan no hopi. De bes en cuando nan ta haci un overstap, nan ta bula juist den comunidadnan caminda bo ta hopi cercano cu livestock of paranan bibu, por ehempel mercadonan manera na China caminda nan ta bende hopi galiña na bida, anto si tin influencia e por spring over individualmente segun hende, anto si e ta pega, si e ta haña un manera di wòrdu transmití efisientemente entre hende pa hende, e ora ei ta bira un problema pa hende. Bon, wak, e mes un tipo di siklo ei bo por pensa di e vírus aki. Kasi ora ta den un bestia, nan ta bisa vleermuis, pero por ta ta otronan, kaminda e vleermuisnan no sa ku nan ta harbor coronavirusnan. Pero e bèrdat ta te ku asina leu ku ami sa anto, nan no a haña bestia riba e merkado ku nan ta bisa ku el a kuminsá, nan no a haña bestia ku ku e vírus di bèrdat. Ta un pensamentu. Ken tur e imágennan ku abo tambe ta mira riba Facebook ku no bebe sòpi ku a ami konosé niun hende ku ta bai bebe un sòpi asina by the way but anyway that's besides the point but but ke men di no no wak ta bien posibel ta bien posibel ku e origen di e virus en bèrdat ta meskos ku influenza etcetera nan ta seka bestianan anto pasobra toevallig unu a bula anto a logra di infektá un hende. Anto el a mutua, anto sòru p'e e por wòrdu transmití di hende pa hende. Mayoria di nan e no ta logra, anto e ta muri einan. Ya. Pero si e sí mutua di tal forma ku e ta haña un manera efisiente pa bai di hende pa hende, dan heb je un probleem. Pasobra e ora bo tin un vírus nobo, pa lokual no tin inmunidat, ku e e posibilidat di krea e mesun bòmbòshi ku esaki ta hasi. Ok, último pregunta, awor sí. Ah, no, tin un último dus atrás. Esaki sí, sigur. Dòkter Gerstenbluth, bon tarde. Un pregunta. Na 2009 ku H1N1 a manifestá, ta tin un situashon ku ta tin un turista será den kamber di un hotel basta un par di dia. Si bo wak awe tantu aña despues, Bo ta bisa e medidanan e tempu ei nan tabata eksagerá òf bo ta bisa nò, ta esei nos mester a hasi? Short answer, esei ta lokual nos mester a hasi. Anto e ta gèldu pa awor aki tambe. Dikon mi ta bisa esei? Pasobra den kuminsamentu, den kuminsamentu ku algu ku por desaroyá den un pandemia, ainda nos no ta papiando over di pandemia, pero si e plama rònt mundu, esei bo ta bisa e ora ei. Awor ki e ta lokalisá na China mes, ke men laga nos tene enanan komo focus manera mi a bisa kaba. Pero si bo tin un situashon ku ta rápidamente ta desaroyá, si el ta plama, si bo no tin sigur ainda kon potente e vírus ta, e ora bo tin ku tuma medidanan pa sòru pa e no plama. Anto e ora e tipo di medidanan ei ku nos tin awor aki tambe ta in place. Si despues ta resultá, hey, het valt mee, bo por relax e medidanan. Ya, pero esei bo ta bisa despues. Awor aki ainda ta asina pasobra nos no tin sufisiente informashon over di e embergadura di e virus mes. Bo tin ku tuma medidanan pa evitá ku e ta plama. Feliz tardi dokter. Pa loke ta e virus coronavirus ta splika ku ta un virus nobo e ta. Mi a bai buska mi a mira riba un paki di wipes di Clorox ta skibi human coronavirus anto tin sierto kamindanan mas tambe ku ta papia di dje pues no ta un virus ku ta wor aki ta eksistí e ta basta tempu kaba. No. Well, no y si. E por tei basta tempo caba, pero no cu nos a detecta seca hende. Wak, bo, na, na mi corigi bo un tiki, si tin mag. Coronavirus tei basta largo. E coronavirus ta e mes un grupo di virusnan cu ta causa verkoud. Gewoon e verkoud comun y coriente cu nos tin akinan, hopi di dje ta wordo causa door di un coronavirus. Ke men, no ta tur coronavirus ta desastroso. Mayoria di nan no ta. Mayoria di nan ta gewoon nan ta causa e e verkoud comun. Nos tur ta bira verkoud, despues nos ta drecha, kla. Right? Awo, tin cierto tiponan nobo cu ta surgi, manera SARS, ta un coronavirus. MERS, Na Saudi Arabia, 2012, coronavirus. Y esaki? Esakinan ta den enter e famia di coronavirus, bo tin masha hopi sorto di coronavirus. Anto esaki ta unu nobo cu nos no a detecta cerca hende ainda. Esei tabata un bon splikashon, pasobra ora bo tende coronavirus bo ta kere ku ta awor el a bini, pero awor ku dòkter ta splika ku tin diferente, anto un hende sa e ora ku Ta un kos ku tei kaba anto ku a bin un nobo serka. Sí, plus no a bai bebe Clorox. Clorox ku Lysol ku tur e konan ei nan ta desinfektante pa material. Bon, pa bo kushina òf pa bo bo baño òf etsetera. Nan ta desinfecta, en hoeverre echt nan ta desinfecta I don't know, pasobra manera mi a splica anteriormente, si e virus tin basta tempo ta biba pafo di cuerpo humano casi ora lo muri caba. Bon? Pero Lysol, Clorox, etc. Tur e kosnan ei, bo tin masha hopi diferente sorto di desinfektante lokal i internashonal, nan ta desinfektante no pa kuerpo humano. Bo ta mata hende si bo manda nan bebe Lysol ku etc. No, let's not go there. Ke men di si, anto e nan por claim de todo. Anto kasi ku nan tin rason, paso si e virus a biba pafó di e kurpa pa un par di ora, si el a muri, anto abo por claim ku el a bin dor di abo, pero dat is maar de vraag. Si? E ta duidelijk? Bon. Ok, danki. Prensa, masha danki pa boso pregunta. Mi ke proponé pa si tin finalmente mas pregunta ku boso ke hasi, na final di e konferensha di prensa, Dòkter Gerstenbluth i kisas tambe Dòkter Arias ta disponibel pa por hasi un entrevista. I di e forma aki nos a yega na final di nos konferensha di prensa. Mi kier a yama tur hende danki pa boso presensia i tambe mi ke pidi un súplika ta bai na komunidat pa por fabor na e momento ku bo risibí informashon semper verifiká esaki ku e medionan ofisial di gobièrnu di Kòrsou. Entre otro nos tin nos website ofisial di gobièrnu www.gobierno.cw. Regularmente nos lo keda post informashon riba dje. Bo por download informashon, download poster i keda na altura di tur desaroyo. Un danki i pasa un felis atardi. Felis atardi.